Un tin ku apseptá. Exacto. Awor dor ku atrobe, dor ku enemigu ta invisibel, e no ta mir'é, el a kere ta Dios. Pero Dios finalmente, ora ku el a splik'é, el a komprondé. Awor wak awor, ora nos bai riba riba e parti, promé ku mi yega einan tjou, mi a menshoná algu di trankera, den nos ta mira na versíkulo dies, ta ora ku Dios a kit'é un tiki, enemigu a drenta. Exacto. Awor ora nos ta mira ku e pandemianan aki ta drenta, Tambe ta un señal early, manera Mateo 24 tambe ta pone, ku Dios ta halando nos atenshon, boso e trankera ta bisa ta kita. Tambe ta kitando e mesun kos. E mesun kos. Dus ora e trankera kita, kiko ta bin? Desaster. Desaster. Anto nèt den e tempu aki mas ku nunka nos tin ku tene na Dios. Pero bo sa, Chovi, den tur e kòki, M'a mira tòg ti ora mi ta wak online, mi ta mira den tur e kòki tin fiestanan live. Mi sa si bo wak e. Konsiertonan live, mi ta mira di di e artistanan lokal i internashonal. Si, den karentena mes. M'a mira na Italia, m'a mira un video, por sierto den e otro serie nos lo pas'el, kaminda e DJ a disidí pone su speaker pafó den su balkon, Tok'é di mes den un forma duru i tur hende den nan kas tabata baila riba e muzik te den nan kas. Anto tin ora mi ta puntra mi mes, Bon, e wak ta mesun ku Fárao? Miéntras tantu e kos no a yega, e no a laga e pueblo bai. Tin be ora ku e kos kue bo bisiña, e kue un famia di bo, e no yega seka seka di bo, ku bo, Bo tin e tendensia di ainda bisa, ah, e ta pasa. Bo ta neglish'é. Bo ta neglish'é. Di bèrdat, anto ora nos wak riba screen awo. Anto ta e mesun kos ku nos por wak tambe di, e laga mi kòrda riba e historia di Noé. E mesun kos tambe ku segun tempu tabata bai, hendenan tabata kome, bebe mas ku nunka. Te ora ku e deluvio bin. Te ora. A kuminsá bira sukú, ainda nan ta kome, bebe, nan di pasa, nan ta fiesta. Ta ora e awa kuminsá kai. E ora nan di Job ta, Noe ta tira son. Noe tabata tira son. E ora tabata lat kaba. I mesun kos, awe fuera bo drenta den e parti spiritual, e ta mei bisa ata nan atrobe. Ata nan atrobe. Ku Beibel, ku kos. E kos ta bon te kaminda bo splika. Te kaminda bo splika. Sí. Pero kaminda, kaminda, sí. Kaminda hende no sa ku e manera Salmo 119, 105 ta bisa, Bo palabra ta un lampi pa mi kaminda. Bo ta bisa atrobe? Bo palabra ta un lampi, lus. Bo palabra ta un lampi pa mi pia i un lus pa mi kaminda. Asina mes. Primero mi ta bòlta na Aruba pa drechi. Pero ban riba e screen, nos ta mira versíkulo 12, e ta bisa, E ora e Señor a bisa Satanas, Ata tur loke e tin ta den bo poder, solamente no pone bo man riba dje, asina Satanas a bai for di e presensia di Señor. Bo por sigui lesa. Dus, ken a bai pa dal Job òf pa hasi tur eseinan? E enemigu. No ta Dios, esun invisibel. Dus e pandemia aki, e vírus aki no ta Dios, sino e enemigu. Esei nos tin ku identifiká. Ta ken ta tras dje ko pa nos no brua e asuntu? Pasobra dikon? Ora tabata no a menshoná ainda, pero lokual ku nos ta mira aki no ta un plaga. Un pandemia Anto, no ta un kual plaga. ta wòrdu yamá? Hopi hende ta menshoná plaga. Sí. Plaga. Anto sin ku nos wak, atrobe si un hende ta ta bisa ta hopi importante, mi ta kere nos tin ku strès riba dje, abo ku ta skuchando nos, nos ta supliká bo Pa skohe tuma djis un tempu pa kuminsá studia di e Palabra di Dios. Ora bo Importante. Ora bo kuminsá studia e Palabra di Dios ta bai mustra bo kos, anto e ta bai iluminá bo, e ta bai bo tin mira bida kompletamente, bo ta bai si nunka bo no a eksperensiá pas, nunka bo no a eksperensiá trankilidat, pasenshi, den e Palabra di Dios bo ta haña tur esaki. Anto den e Palabra di Dios mes ta mustra ku den e kuadro di plaga, E plaganan, en bèrdat Dios ta bay manda plaga, Sí. pero n'e momento ku Dios manda plaga, ta momento ku Ya no tin ya no tin chèns mas. oportunidat mas pa ser humano. Korekto. Anto den e kaso aki, bo ta mira ku ta tin oportunidat. Eksakto. No bèrdat? Dios fuera oportunidat, fuera tin grasia, fuera kos por kambia, ta nifiká ku e no ta un serada di grasia, e no ta un plaga. Pasobra manera bo bisa ora plaga kuminsá kai, Ya Dios a para of nan bisa Dios a stop e ora ei di di intercede. pa hende. Exactamente, anto manera. Huisio a kuminsá kai den e Sí, kaso anto ei. nos por mira tambe, mas despues nos lo toka e parti tambe, e parti ku ta konosí ku nos a tende over di marka de bestia, seyo di Dios, eigenlijk e parti. Chip. Chip, eigenlijk e marka de bestia esun ku ta mas konosí, kual nan ta hopi persona ta marela na e parti di chip. Tur e partinan ei tambe nos lo bai kue, pero e punto importante ta ku Beibel ta mustra nos, nos ta hasi den Revelashon dje sinku, e ta mustra nos ku ta solamente esnan ku tin e marka di e bestia, e huisio di Dios lo ba riba nan. Anto despues di ku e huisio di Dios ba, ta binida di nos Señor Hesus, kual tin ku bini. Ke mende, si nos bisa awor aki ta plaga, Nos ta yanda e plaganan di Dios, esei ke men di, asina e plaga aki kaba, anto eigenlijk Beibel no ta menshoná esun plaga aki so, pero asina ke e plaga aki kaba, esei ta sigui e ora ei ku Hesus tin ku bini. Anto den e kuadro esei lo no ta asina. Anto si ta importante ku nos por studia Palabra di Dios pa nos mes, anto asina nos komo ser humano no ta wòrdu distraí òf engañá. Juist. Dus e konosementu di e Palabra di Dios Importante. ta ta hopi importante. Exacto. Pasobra manera Hesus a bisa, Boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso Liber. liber. Dus libertat ta kuminsá na momentu ku e bèrdat drenta. Manera Hesus a bisa, i e bèrdat ta Hesus pa kuminsá riba su mes kaba ta e bèrdat. Dus nos den un kuminsá na apseptá Hesus den nos bida i Ku ta e tambe palabra. ku ta e palabra. Aseptá Hesus ke men aseptá e palabra di Dios. Korekto. I pa nos bin bèk riba dje, nos ta mira ku e enemigu a bai for den presensia di Dios pa e bai seka Yòb. I ora nos sigui wak, e ta bisa kiko e ke hasi i kiko e sa di hende. Wak versíkulo 4 di kapítulo 2 ta bisa, I Satanas a kontestá Señor i a bisa, Kueru pa kueru, si tur loke hende tin e lo duna pa su bida, ma saka bo man awor i mishi ku su wesu i ku su karni, e lo maldishoná bo den bo kara. Ke mei a tabata sa algu ku te awe e ta us'el ku hende. Nos ta mira manera bo menshoná bo e parti ku e DJ ta fiestehá siendo ku E kantidat di mortonan na Italia ta subi ke tu bai drástikamente. E mishi ku su kueru ainda. E mishi ku su kueru. Ke men e ta sigui toka su su muziknan, ta bera ku no ta edifiká e hende, ku no ta guia e hende den e kaminda. E ta blase tur hende ta balia ku tur eseinan pasobra ainda kos no a mishi ku nan kueru. Ora ku nan haña sa ku korona bin, ora ku nan a kuminsá tosa seku. Ora ku e kon e bisa rosea kuminsa bira ménos, anto e resien ta bisa DJ para e muzik. Mesora. Mesora. Kon ta bira nan tin un koto bisa ei. Ah, wile. Wile, si, si. Wile. Kon ta bira anto e resi bo tin ku wile e muzik pa kambi'el awor mand'el en un gospel, pasobra esei ta speransa. Pero tur hende ke tene tur alabansa eri. Tur alabansa. P'esei enemigo wak e ta bisa, e ta bisa saka bo man awor i mishi ku su wesu i ku su karni e lo maldishoná bo den bo kara. Ke men awe chofi no ta ora ku e e virus aki kue un hende, te ora i te ora e buska, pasobra e por ta lat. Manera Salomon ta bisa den Eclesiastes nuebe diesdos, morto ta sorprendé un hende kon? Onverwacht. E ta bisa mesun ku un piská ta wòrdu kohé den un trampa, Asina bida di hende ta. Morto ta sorprende hende onverwacht. Nan a mustra ku hende tabata bon bon, despues di ripiente e hende dal abou muri. Manera bo a bisa di e Spanish flu tambe e ora. Ke men di e no ta algu pa nos tum'é ligeramente komo un joke, no, e asuntu ta awor ora nos mira kon nan ta tuma lugá, manera Beibel bisa, hisa bo kara na laria For di unda bo yudansa ta bini? Lukas ta bis'é. Pero ban sigui wak, i nos ta mira riba pantaya, e ta bisa versíkulo shete, E ora ei Satanas a sali bai for di e presensia di Señor i a suta, ken a sut'é? Satanas. Satanas. Unda Dios, el a bai for di presensia di Dios, Satanas a bai, enemigu invisibel, esun ku ami ku bo no ta mira, e a sali bai i a suta Yòb ku blufein ku ta hasi masha doló. E coronavirus ta hasi doló? Sumamente. Sumamente doló. For di su plant di pia te na su corona di cabes. Awor, en ke men coronavirus, pero pa colmo e palabra corona tambe e tambe ta den. Pa bo mira cu Dios ta hala nos atencion. Te enemigo a bay for di presencia di Dios, pa suta Job ku blofen. Ke men awe nos a identifiká Chovi ken ta esun prinsipal e headman tras di henter e coronavirus. Exactamente. Enton Bijbel ta bisa bo ku Satanas a bini pa por destruí. Hòrta mata. Hòrta, mata i I destruí. Ke awe ta mata, no ta bèrdat? Awe ta mata. Yende ta muri. Exactamente. Na Kòrsou ménos tin kaso. Exacto. Ke hopi bes nos ta wak nos bisa, ah, e koi ta na Italia, ta na China. En yega serka nos ainda. Pasobra e enemigu ta kiko Bijbel a bisa nos? E ta bia di pariba pa pabou. Ke el a sali fi China, el a bai pega e na Italia. Exactamente. El a sali fi Italia, el a bai Hulanda. Hulanda tambe tur dia e mortonan ta subi. Nan ta aumentando. El a sali fi Hulanda, crusa laman, bin te na Kòrsou bin pega hende. Ke men di. Pasa medio Atlantico Ocean sigui bin. Correct, dus anke tur avion ta pará chovi, aeropuerto ta será, enemigo tin e poder pa pasa tòg. E mester avion, e mester boto. Ke men awe ki nos mester, pasobra nos ta mir'é, protekshon. Dus awe no ta mèsk, no ta bèrdat? No ta un bakuna. Ta e Dios di salbashon e hende di mester. Ta p'esei awe no ta tempu mas pa nos por sigui den e propio kaminda ku nos tabata sigui. Bèrdat? E kaminda ku nos tabata kana den dje ta momentu pa nos renunsiá i buska e Dios djariba. P'esei ora ku hende mira e Palabra di Dios i bisa ata nan ku Beibel atrobe, gradisí Dios ku nos a bin ku e Palabra. So ta e Palabra di esun ku bo salba i no lokual ku e mundu ta duna komo salbashon. Pero ke ta sigui bisa, mi ruman? Ok, e ta sigui bisa punto number sinku, e ta bisa nos unda e pandemia di coronavirus aki ta bai hiba mundu. Nos a wak promé awor nos por a mira ku Beibel ta mustra nos ku no ta Dios ta esun ku ta beis ta kastigá nos komo hende ku e coronavirus. Nos a mira tambe ku nos por a mira ku ta na final di tempu ora ku Dios duna tur hende e fair chance pa por skohe sea ku nan ke siguié òf sigui e enemigu invisibel ku ta Satanas, ku n'e momento ei Dios su plaganan lo kai riba esnan ku no ke siguié. Pero mientrastanto awor aki, nos por mira ku ta e enemigu invisibel ku ta Satanas te ta orkestando bes tras bes pasobra el a bini pa hòrta, mata i destruí. Oke? Anto den e kuadro aki ta importante si Satanas ta tras di e coronavirus aki, posibelmente tin mas kos tras di dje. Pa ki motibu? Pa motibu ku enemigu semper ta traha pa por yega na un meta, un propósito ku e tin. E ta manera un wega di skak. Dios ta beis ta tuma stap akinanan usando hende, enemigu tambe ta bezig ta usa hendenan ku ta bezig ta dun'é e chèns pa por wòrdu usá. Anto asina e riba ta tuma stapnan pa por yega na e propósito ku e ke yega. Ta den e kuadro aki ta importante pa nos por para ketu riba e punto aki. Si e punto aki ta bai habri nos kada un su wowo. Kosnan ku kisas bo no tabata sa, kosnan ku bo no a pensa, nos lo bai toka nan awe pa por mustra bo ta den unda tur e krisisnan aki, e epidemianan aki ta bai hiba mundu na dje. Oke? Ok, laga nos wak e ora den Jeremias 33, 3. E ta bisa, Sklama na mi i lo mi kontestá bo, i lo mi mustra bo kosnan grandi i poderoso ku bo no sa. Dus awe tin konan ku nos no sa. Siguramente. Nos ta buska pa sa. Tin kos no, masha hopi kos mes nos no sa. Ami sigur sin ta gina nan. Juist. Nos tin solamente loke nos sa. Exacto. Esei nos sa. Pero awe nos tin un Dios ku por mustra nos kos ku nos no sa. Den otro palabra, siña kosnan nobo serka dje. Lukas 12, 2 ta bisa, No tin nada tapá ku lo no wòrdu revelá, i nada skondí ku hende lo no haña sa. Ke men awe ora nos ta buska pa sa e kura, Dios te tin e. Di bèrdat? Dus, unda mi tin ku bai? Paso numero uno, seka Dios. E por revelá mi, E por mustra mi. No ta seka hende, no ta seka un fermasia, no ta seka un dòkter na promé lugá, sino seka Dios. Di bèrdat, Dios. E sa kiko tin skondí. Anto den e kuadro aki. Esaki nos ke haña, su pregunta ta bisa unda e pandemia ta bai hiba mundu. Ok. Nos no sa, No. pero Dios si sa. Dios si Si sa. nos ta mira e importancia atrobe ku e palabra di Dios ta bira un tesoro pa hende. E ta bira e kos di mas importante pa bo pasobra e ta bai bira bo guia pa bo bida. Dus den e pandemia aki di coronavirus ki nos tin mester? E palabra di E Dios. palabra di Dios. Ban sigui E wak. bèrdat. Pasobra no tin nada skondí ku lo no wòrdu revelá, ni nada sekreto ku lo no bira konosí i sali na kla. Dus e hendenan awe chovi ta puntra bon di unda kòke bin. Merka ta bisa ta di China, China ta bisa no ta Merka. Dus tur hende awor ta bisa un ta nan. Bo ta kòrda mesun kos ku ora piká drenta, Adam a bisa no ta e muhé. E muhé a bisa no ta e kolebra. Pero al final tur ku a faya a haña. Pero pa grasia di Dios wak awe, ta e grasia di Dios ainda ta vigente pa kada un di nos. Ta p'esei nos tin ku skohe awe, laga nos sigui wak kiko e Palabra ta bisa nos. E ta bisa ta difísil pa bo por sa ken ta tras di tur esaki, debí ku e ta skonde su mes. Un kos nos sa, ku un vírus bo no por wak ku wowo, nos a bisa kaba, pues nos por buska e orígen i sa di unda esaki a bin, nos mester akudí serka esun ku sí por mira loke ta sosodé den skondí i ku por revelá na nos loke nos no por mira. Bunito, of no? Esei ta un speransa. Mi ta djis lesa, la mi skip esaki i la mi lesa 22. Sí, e ta bisa, Te ta esun, Daniel 2, 22, ku ta revelá e kosnan profundo i skondí, ese kiko tin den skuridat i e lus ta biba serka dje. Dus, miéntras ku nan ta bringa ku ta China o ta Merka, Dios ta revelá Si ta nesesario, di unda tur esaki ta. Pero awe no ta dje dje nesesario pa ami sa unda el a bin. E tei kaba. Loke ta nesesario pa sa ta ku ki posishon mi ta tuma awor. Mi ta laga e kos aki bin, ora ku e koke bin, mi ta keda riba mi mes estilo di bida? Òf mi ta permití e Dios di shelu transformá mi pa bida eterno? Wak, e mundu aki lo kaba. Nos a mira tur e hendenan ku a muri bai kaba. Finalmente nan ta morto. Pero si nan bida tabata skondí, esei Beibel ta duna nos den den Juan sinku 28, 29 tambe, si nos bida ta den Kristu Hesus, riba e último dia nos lo skucha e bos di Dios ku ta bisa nos lanta. No bèrdat? Dus ki dushi ta si morto bin mes, e speransa di bida eterno t'ei na unda? Den Kristu Hesus. E ta sigui bisa, Kòrda kosa, mi ke sa lesa esei kaba. Dan skohe un otro. E ta bisa sigui, Efesionan 6, 12, Pasobra nos lucha, ate ta bin, no ta kontra karni i sanger, sino kontra gobernantenan, kontra podernan, kontra forsanan mundial di e skuridat aki, kontra e forsanan spiritual di maldat den e lugá selestial. Tambe e enemigo ku nos tin chofi ta hopi kruel. Exacto. Nos no por mir'é. Nos no por mir'é. Nos no sa unda e ta bini ni unda e ta bai. Pero e ta ei si, wak e ta bisa aki nan. Anto un un parti hopi hopi importante nos ta menshoné awor ei den e parti di di Daniel 2, 22. Anto Daniel ta un bon ehèmpel ku nos por kue. Anto nos por mira tambe importansia di kiko òf kon nos ta hasi orashon awe. Pasobra nos por ta hasiendo orashon, pero pidiendo Dios netamente loke no ta nesesario pa nos. E mesun kos nos por skohe, nos ta bai en bes nos pidi Dios guia nos, mustra nos ki stap nos tin ku tuma, kon nos posishon mester ta riba tur lokual ku ta pasando, nos ke bai hasi orashon pidi Dios mustra mi ta ken a kuminsá ku e pandemia òf ken a kuminsá a introduci e coronavirus aki, ken ta tras di dje. Anto e informacion ei no tin balides. E no ta, e no tin niun significado ora bo haña sa kiko awo. Ba keda mesun cos. Anto eri nos ta mira importancia cu nos mester sa kiko nos ta pidi. So si bo ta pidi algu incorectamente, maske bo por grita aleluya shen bia, 10,000 bia, bo por bisa den nomber di Cristo Jesus 100,000 bia, Dios no por kontestá bo orashon, pasobra e orashon ku bo ta trese no ta konforme Dios su boluntat. Anto Beibel ta bisa nos ku nos no sa kon pa resa. Den Romano 8, e ta bisa bo, Pidi Dios p'e por yuda bo òf instruí bo pa bo sa kiko pa pidi. Anto den e kuadro e mesun kos na nos awe. Nos tin ku pidi Dios yuda nos pa nos por pidi loke ta esensial, loke ta korekto, loke ku nos mester awor aki den e tempu ku nos ta bibando, no pa enfrentá awe so, pero tur lokual ku tin padilanti pa nos. Ok, ta di un parti ku mi ta kere a kue tòg, manera bo a menshoná awor i len wak si mi pon-e, kaminda ta mustra nos awe chovi den tur e kòki, ta lanta tòg algun hende. Mi sa si bo por les'é, len wak ku nos but'el, sa ku bo lesa e parti ei, antes mi ta buska e video. Ok, e ta bisa, E enemigu tambe ta konta soño, revelashon, i ta hasi milagernan falsu na kurpa di hende. Anto den Deuteronomio 13, 1 e ta bisa, Si un profeta òf un soñadó di soño lanta meimei di boso i duna boso un señal òf un milager, i e señal òf milager ku el a papia ku bo di dje sosodé i e bisa bo, Laga nos sigui otro diosnan ku bo no a konosé, i laga nos sirbi nan, bo no mester skucha e palabranan di e profeta ei. Ok, ta bon einan. Te nan? Ok. Laga nos kohe Revelashon tambe, djis pa menos marka un punto. E ta bisa Revelashon dieseis dieskuater, Boso nan ta spiritunan di demoño ku ta hasi milager. Dus den otro palabra, tjobe tin milagernan tambe, so enemigu, ku ora bo no sa detektá kaba ku ta e ta tras di tur e asuntu. Korekto. Pero mesun kos ke ta hasi hende malu, a Beibel ta mustra nos ke por hasi hende bon tambe be, por retirá loke el a buta. Dus awe nos mester paga masha bon tinu pasobra e palabra ta bisa manera bo resa den Deuteronomio 13 ku tin kosnan ku ta pa desviá hende for dje kaminda korekto. Bo a menshoná ku e palabra di Dios ta e lampi pa nos pianan i un lus pa nos kaminda. Pero bo ta kere ku enemigu ke pa nos haña e kaminda? Sigur ku no. P'esei e ta introdusí tur e lokual ku nos ta mira esta milagernan falsu tambe. Nos ta bai mira hopi telvideo, ma djis para ketu riba e punto aki pa nos mira ku huntu ku e coronavirus aki nos ta bai mira hopi kosnan mas ku ta bai tuma lugá. Pasobra e enemigu ta hasiendo su, manera di bisa, su pasonan final. Ha? Pasobra e punto final ta ku e ke bai bringa kompletamente kontra esnan ku ta kana den e kaminda korekto. Ban wak kiko riba pantaya nos bai mira algu ku a kaba di sosodé. Put your hand on that television set. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. He received your healing. Yes. Now. Say it, I take it. I take it. I have it. I have it. It's mine. It's mine. I thank you and praise you for it. Yes, Lord. And I forgive if I have aught against any. I forgive. And I praise you that I'm well and whole. I praise you that I'm well and whole. Yes. According to the Word of God. According to the Word of God. I'm healed. Yes. And I consider not my own body. Yes. Consider yes. not my own body. I consider not symptoms in my body. I consider not symptoms in my But only that which God has promised. Only that which God has promised. Only that what the Word has said. Only that what the Word And by His stripes I was healed. And by His stripes I am healed now. I'm not the sick trying to get healed. I'm the healed and the devil's trying to give me the flu. That's right. Or whatever else kind of thing he's trying. Yeah. Healed and well. Ok, manera nos por a mira Sweet name of tur Jesus. esakinan, televidente, nos ta mira ku ora ku tur esakinan ta tuma lugá, nos ta mira ku enemigo tambe ta probechá di henter e situashon. Nos ta mira e ta usa Hendenan tambe, finalmente mi ta mira ta tin algun chofi ku asta sali bai, nan di China nan ta bai. Exactamente, si tambe ma ma Ba mira el? Si, mi no sa ku entretanto nan a yega China. Mi no sa, pero Nan a nan. bisa ku nan ta bai pari pa tur hende por mira e poder di Dios. Juist. I esei ta loke bo ta bisa e ora tambe na komienso. Bo por bisa oke, esei ta fe. Pasobra e hòmbernan a sali fe nan pais. Bai China bai bringa kontra di e coronavirus. Pero nos a kabi bisa ke ta invisibel. Bo no ta mir'é, dus komo ku bo no ta mir'é einan mes? Ah, den bo kas bo ta pidi Dios i Dios lo protehá bo. No ta bèrdat? Pero e echo di ami sali bai, sali bai unda? Bringa kontra ken si bo no ta mir'é? E parti ku mi a mira ku ta kual mi atenshon, anto e ta eigentlik basá riba un versíkulo mes ku Hesus a bisa, Kaminda ta bisa ku boso lo hasi kos mas grandi ku mi. Juist. Anto e pastornan aki, tin yama nan mes profeta tambe algun di nan, nan a skohe den e kas aki òf nan a menshoná ku awor mundu ta bai mira ku nan ta bai hasi milagernan òf trabounan mas grandi ku Hesus a hasi. Awor, promé ku bo sigui bai, nos a les'é den Deuteronomio diestres diestres. Ke ta bisa? Nan mi djis bai un ratu bèk pa nos konfirmá pa e hende mira eigenlijk ku lokual ku nos ta bisando akinan no ta algu kontra dje hende, osea nos no ta menshoná nòmber, no ta algu kontra dje hende, pero simplemente ta pa spièrta e hende pa e no kai den trampa dje enemigu. Atrobe, bo no ta mir'é, loke ta hasi ta buta trampa. Komo bo no mira e trampa ki E lus ku ta e palabra. Wak e ta bisa den Deuteronomio diestres unu, Si un profeta, ki nan ta yama nan mes? Profeta. Un soñadó. I si e soñadó lanta meimei di boso, unda el a lanta? Ta meimei di nos. I duna nos un señal òf un milager, awor wak e versíkulo dos awor, i e señal òf milager ku el a papia di dje, ku bo di dje, sosodé, i e bisa bo, Laga nos sigui otro diosnan ku bo no konosé, i laga nos sirbi nan, bo no mester skucha e palabranan di e profeta ei ni di e soñadó di soño ei, pasobra ta Señor boso Dios ta pone boso na prueba pa haña sa si boso ta stima Señor bo Dios ku henter boso kurason i ku henter boso alma. Dus ora ku nos mira tur hendenan sali bai, i si di bèrdat un milager sosodé, a, anto mi sigui su tras, Dios ta atvertí delantá, kòrda bon, el a bisa e pueblo delantá promé ku e kos sosodé. Anto awe Dios tin su forma tambe ku nos por tèst tur hende pa wak si nan ta den e kaminda. Nos ta kòrda Isaías ocho, 20, ke ta bisa, laga nos wak ku nos por kue rápidamente. Isaías Bai ocho, e lei i e sí. testimonio. Laga mi les'ele, pa tur hende mira ku e ta den e palabra, nan tambe por kue. Isaías ocho, 20, e ta bisa, Bai na e lei i na e testimonio si nan no ta papia konforme e palabra aki, Ta pasobra no tin lus den nan. Si no tin lus, kiko tin? Skuridat. Skuridat. P'esei awe e palabra. Skuridat ta ousensia di lus. Ousensia di lus, si e palabra di lus, ousensia di e palabra ku ta e bèrdat. Skuridat. Dus den otro palabra, simplemente ta propaganda i ta loke enemigu ta hasi al finalmente pa desviá nos. Tjobi nos ta mira tur e kosnan aki na diferente pais, hende ta yora, lamentá, a mortonan ta bai tur kaminda, nos ta mira tur hende ta spantá i nos ta mira hendenan kuantu hende ta muri, dus esaki ta algu real, algu alarmante ku nos mester para ketu riba dje. Na Kòrsou tur parti e ta mundial manera bo a bisa, pero nos a yega kaminda bo a menshoná Chobi, un kolapse a ekonómiko. Awor laña para ketu riba esaki un ratu. Ma tende algun pais ta bisa si pero nos tin reserva. Ta berdad akinan na Kòrsou tambe mi a skucha notisia, nan a bisa nu hende no preokupá, tur hende keda rustig pasobra banko a bini aden i nan a bisa ku nan ta nan ta bai kobra but, nan ta bai kobra interes. Pasobra laña bisa bo hopi hende chofi a yama aden i a bisa ku nan doñonan di trabou a yama bisa ku nan ta bai kita poko hende. I esnan ku nan no ta bai kita, nan ta bai kòrta den nan oranan. Dus esei ta nifiká ku si promé ku e pandemia nos a rekonosé ku tabatin un kaida den e ekonomia di Kòrsou, kiko ta bai pasa awor ku awor a bini e pandemia mes aki? Dus laat mi bisa si e ekonomia a sak, laat nos bisa 50%, hopi hende aña nan ta bai otro lugá, bai biba. Anto si awor ku e pandemia aki bo ta kere ta subi e 50% Mas ei. abou nos ta bai. Pero e speransa ta wòrdu duná ku tur hende keda trankil. Awor ken mi kere? E hende òf e Palabra di Dios? Ban wak den e mundu awe kiko nan ta bisa nos. E ta bisa. Teaternan, manera bo a menshoná e ora di e Spanish flu, teaternan, parkenan di rekreo, konsiertonan, tur a wòrdu pará. E ta bisa no tin, kon ta bisa ku ei, bista di un, un, kon ta bisa ku ei, manera ta bisa nan, un health threat òf un destrukshon ekonómiko. Ban sigui wak ke ta bisa. E ta bisa tur e pelígulanan, TV show, a tur a wòrdu afektá pa motibu di e vírus aki. Nos a mira Walmart tambe, un dje e lugánan grandinan tambe na Merka. Ku ta drai mas mihó. Sí. E ta bisa a kòrta den e oranan dura di e tiendanan aki. Esei ta nifiká. Ku ta abri bintikuater ora. Sí, ku ta nifiká ku e salario tambe di e trahadónan ta baha. Pasobra tin ménos ingreso. Wak el sigui mustra kinan. I tambe e e grupionan di Aviashon. Sí, aviashon. Ta bèrdat? E ta bisa tambe finalmente por riba na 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 komo bisa yo? Bankrut. Bankrut. Komo ne KLM mes mi tabata lesa ku ta bisa tambe ta plañá tambe pa baha den e oranan di di trahadónan i tambe kita algun hende. Laatst sali un notisia Ku ta bisa tòg gobièrnu ta yuda nan, dus finalmente nan por survive un tiki. Aki nan nos mira taxinan, koredónan di taxi tambe. Tur ta struggle paso Tur ta struggle. tur hende pa bai traha mas, si tur hende ta den kas, tur hende ta den karantena, e Un tin taxinan trabou. nan un tin trabou. Ok, ban Dus sigui nos ta mira wak. un domino effect ta sigui ke tu Juist. bai. Foi dje corona ku a surgi, na kaminda el a surgi. Yega te seka nos aki nana. Te seka nos. Nos no ta skapa. Ker bisa preis di gasolin tambe ta baha. Dus ta nifiká yori ku e hende ta bèña ménos, anto yori souiso tur kos ta keda baha. Manera bo bisa domino effect. Wak ta sigui mustra kinan. E nan ta papia di KLM. Di bèrdat? E ke baha den su personeel. Di bèrdat, nos a sigui wak kinanan, nos a mira KLM ke tu bai, ku tin 28.000 trahadó, pero tin ku baha den nan. Volkswagen tambe e di el a para su tramentu e outo. El a suspendé pa motibu di coronavirus. Nos a sigui mira kinanan impakto global ke ta bisa riba e parti di outo, e sektor di outo. Amazon tambe a bisa su trahadónan keda kas. Ok, kiko mas nos ta mira akinan? Akinan nos mira speransanan, supuestamente, akinan ta sigui musa nos, akinan na Kòrsou tambe, laga nos lese, e ta bisa, Covid 19 lo kontrae ekonomia di Kòrsou. E ta bisa na e parti ku mi a marka na kòrá, E ta bisa, Perspektivanan ekonómiko di e Union Monetario tabata pinta skur kaba for di promé ku e pandemia aki a kuminsá. Tabata antisipá un kontrakshon. Den otro palabra, kinan ta bisa e tabata skur kaba. Exacto. Dus eigenlijk, si nos wak tussen de vingers, el a, e ta bisando nos eigenlijk, e no ta bisa e palabra ku eigenlijk ta bisa bo, Promé ke esei a kaba kos ta fatal pa Kòrsou. Te kuenta bisando ke Mandy e no ke ni bisa bo kon mas pió lo bay bira a konsekuensia di e krisis di korona vírus ku Ke nos men ta e kos ta viviendo. mas serio wak. P'esei mi ta bisa bo ei, tin hende ta sigui fiestehá manera ku algu nada un pasa. Exacto. Pero e ta bay yega serka kada un di nos na nos kas. Di bèrdat si awor-aki nos ta kome pizza, filuna, ta bai yega kaminda ku filuna no por kome pizza mas. Ta nèt nèt esaki bonchi o esaki aros so nos por kome. Wak e ta bisa? E ta bisa e papa ta yama pa un new world order. Asina ki nan, manera bo a menshoná e ora, e ta mustra nos ku dor di un pandemia, kiko a kambia bo a menshoná? Nos a mira ku diferente kosnan a kambia. Nos a mira ku leinan a kambia, pero tambe nos a mira ku e sistema ekonómiko tambe a kambia. Anto el a mustra kon frágil e ta. Anto dor ku e ta frágil, normalmente ora un kos ta frágil, kiko normalmente e ta wak? E ta buska algu pa supstitué, pa pone algu mas mihó. Juist. Awor kon pa por konvensé mundu ku mester bin algu nobo ku no ta permití mundu sufri di e lokual ku nan ta kere ta bon? Korek. Dus, Usando e pandemia aki, mi por establesé un pensamentu nobo, un lei nobo, un forma nobo. Nos ta mira, por ehèmpel, den 9/11, nos ta kòrda kiko a pasa ku e Twin Tower. Despues ku esei a pasa, di repente bo a mira leinan a kambia. Kosnan a bira mas severo. Ántes bo ta pasa den airport, bo ta bai Merka, masha fásil. Awor ku bo pasa na airport, nan a para bo mei dies bia promé ku bo a sali. Anto dor di e Crisis ku ta tin na 2001, e suseso na Estados Unidos ei a pone, ku ora bo nota, el a pasa na Estados Unidos. Pero henter mundu a wòrdu afektá di dje i henter mundu a kambia nan leinan awor di ora un biahero bini, tur e kòntròlnan ku tin ku pasa den dje. E parti di tapment di telefòn, dus tur e partinan ei nos ta mira kon un crisis a cambia henter un situacion. Awo, awo bo tin un factor aki nan tambe, bo tin e factor miedu. Pasobra bo tin cu crea miedu tambe, loke a pasa den nine eleven, cu e hende ta bisa e e atake teroristico. Mi tin cu wak bon dus, e ora e mundo ta pro pa e e e e siguridad subi. Abo manera pa su bida por ta mas safe. Dus eigenlijk algu ta bini pa e mundu mes pidi algu. De berdad mi ta trese un epidemia, mi ta trese un crisis, trese un atake teroristico, anto al final e hende mes ta bisa mi ke proteccion. Dus al final ora cu nan bisa bo nos ke drenta te den bo cas, ora cu nos haña ta bon, Bo ta bisa, Sí, drenta. Pasobra mi ke pa bo protehá mi. Dus awe tin kosnan ku ta wòrdu usá, i laat mi ku ehèmpel aki Chovi, e enemigu ta invisibel. Pero kon el a yega serka Eva? Kon el a papia ku Eva? El a usa un medio. Un medio. Un medio kual den e kaso tabata ta e kolebra. Oké. Awe wor. Kiko e ta usa? Korekto. Ke men di awe e enemigu no ta move su so, mesun kos ku Dios tin su ekipo, mesun kos ku Dios tin su tim, e enemigu tambe tin su ekipo, e tambe tin su tim. Su medionan kual e ta hasi su trabou. Su aliadonan. Su aliadonan, korekto. Ban wak, dus riba pantaya ta bisa e Papa ta yama pa un nuevo orden mundial. Awor mi pregunta ta ki mishi Un hende religioso ta yama pa un nuevo orden mundial. Ki plan tin tras dje kos? Dora, suppose mi ta mi tin ku atendé den mi Beibel, guia hende na Kristu, pero awor mi ta pidi pa un nuevo orden mundial. Anto esaki para wòrdu hopi mas promé ku coronavirus. Awor nos sigui wak. Nos ta mira aki nan, lain bay buta e video pa nos por skucha. We have before us the opportunity to forge for ourselves and for future generations. We have before us the opportunity to forge for ourselves and for future generations a new world order, a world where the rule of law, not the law of the jungle, governs the conduct of nations. When we are successful, and we will be, we have a real chance at this new world order, an order in which a credible United Nations can use its peacekeeping role to fulfill the promise and vision of the UN's founders. When we are successful, and we will be, we have a real chance at this new world order, an order in which a credible United Nations can use its peacekeeping role to fulfill the promise and vision of the UN's founders. Ok, nos a mira el hecho of a mir'é kon el a papia, esaki ta Bush, no? Korekto. Kon el a papia di e New World Order, ke menta kos ku masha tempu tabata buska moda pa stablesé, pero no por a stablesé gewoon asina di manera pa bisa. Mester krea algu pa yega na algu. Nos ta mira kinan, manera bo a menshoná e ora, Mark Zuckerberg, nos ta mira el di Facebook, el a bai bai te na Roma, bai te na Vaticano sega Papa, pa nan por papia. I finalmente ora ku el a kaba di papia, o el a reuní huntu kuné, e tambe a sali ku e mesun pensamentu di tin un struktura global. Dus eigenlijk nos ta mira promé fo'i unda e ta bin, fo'i kua banda e ta bin. I nos mira tur ku bai den mesun kaminda tambe ta pidi e mesun kos. Un New World Order. Te aki, nos ta mir'é riba notisia tur kaminda. Nos ta mira e ta e papa tambe ta pidi pa kiko? Un ekonomia global. Pero si bo djis bai bai riba e pagina promé di Facebook, si esei? Esaki. Esaki toch? No, es un Despues. otro. Si, esaki. Anto un parti mas interesante, e ta menciona cu Mark Zuckerberg, esta e CEO di Facebook, ora bon, e ta bisa, e ta promete, e ta promise un orden of un orden mundial, pero awor ta duna algo extra acerca, e ta bisa cu artificial Intelligence. intelligence. Okay. Anto, nos no por bai hopi den e área aki, mi ta den e kuadro aki, mayoria di nos por tin internet, nos tin YouTube, bo por kualke kos buska informashon di e artificial intelligence. Anto, si bo bai wak bo ta bai mira ku henter mundu, manera ta bisa, un nuevo orden mundial, henter mundu nan ke goberná ku un sensia nobo ku ta ku ta desaroyá su mes manera hende. Anto den e kuadro, por ehèmpel, un hende si bo wak normal, un hende ta for di baby ora e nase ta segun ke e informashon tiki tiki informashon e ta keda graba, e ta keda funshoná a base loke ke siña. Mesun kos nan a krea sistemanan awoki, robòtnan ku ta hasi mesun kos, ke men andahand ke pasa eksperensianan E pasa den kos asina tambe ta bira sabí, anto e ta aktua riba dje. Anto bo ta bin haña bo ku e sistema ei ta lokual ke wòrdu usá ku bo no tin mester mas di, por ehèmpel, un soldat ku por ta tin emoshon awe, awe ta tristu, e ta hasi trabou bon. No. Esaki ta un kos bo ta bis'é, ta asina Un kos bo ta. ta bis'é, ya kabesá an e hende ki e komportá su mes malu. Mi ta kaba ku un voorbeeld. Anto nos ta mira ku e mundu ta hibando òf e ta bayendo poko poko i mas pa un kontròl kompleto, un dominio kompleto kaminda henter mundu tin ku wòrdu uní pa asina nan por hiba na un kaminda. Anto e kaminda ei ta, ora nos studia via Beibel nos ta mira ku pa bai un guera. Ke men di, Nos ta papia di e enemigu invisibel, anto nos ta papia den e kuadro di e Dios Todopoderoso. E enemigu invisibel ke hiba henter mundu pa bai guera kontra Esun ku ta Todopoderoso. Korekto, korekto. E guera di Armagedon, manera ta papia den Revelashon dieseis. Dus ora nos mira akinan, tjoe ke men E ora ei esaki ta wòrdu usá, no simplemente hende ta muri, pero tambe tin algu mas tras di dje. Anto nos ta mira ku, nos ta mira riba pantaya, e Papa tambe ta yama pa un New Economic Order. Ke men di den e Nuevo Orden Mundial tambe Ta bai tin. tin un sistema ekonómiko nobo. Nobo, kaminda un ta dirigí e e e ta wòrdu kontrolá via un kaminda Solamente, i ora bo paga tinu awe chove tur kaminda ku bo bai, hopi kaminda no ta tuma sèn mas efektivo. Tin paisnan ku a bira nan ta yama nan cash less society. Ke men tin Cashless kamin, society, korekto. juist, tin kaminda no ta tuma sèn efektivo mas. Digital so, ora bo wak na Europa, bo wak na Hulanda, tur hende ta bin ku telefòn, pasa nan telefòn, swipe kuné, dus no tin, nan ta mira sèn efektivo. Tur kos ta bai manera un hende bisa mi awe, e di mi ta kue mi telefon ku asi ta ta pasa sèn pa bo, bo kue ta paga esaki paga esaya, ke men di no tin cash mas. Anto atrobe komo hende bo ta e efisiente, bo Bo ta ta e e leuk. bèrdat si, ke men di mi tin ku bai banko bai para den rei, kana ku yen sèn cash ku nan por atraka mi, pero tur Yes. esakinan bo mira kon enemigu su plan tabata for inisio. Hasi hende perde lus, e mal hende perde lus, nan ta hasi lokura, kual bo ta haña atrako, bo ta haña ladronisia, bo ta haña asesinato, ku tur eseinan, pa asina por krea e ora ei, dor ku tin eseinan, E miedu atrobe. e miedu, e hende ta bai mira, no, mi tin ku protehá, mundu a bira malu, kiko tin ku hasi? Ah, nos tin ku bin ku. Un otro un forma pa mi no tin sen cash. Ke men bo ta mira yori ku e sistema ta pusha bo pa bo por hiba bo pa bo hasi e lokual ku e ke. Anto mi hasi mi mes e pregunta, si awe e pregunta bini na henter mundu, si nos puntra akaso nos ke pa kambia e sistema finansiero ku mundu a funshoná riba dje último shen añanan? Mi ta kere ku 90% di mundu los bisa mester kambi'é awor. Dikon? Tur hendenan ku a pèrdè trabou. Kuantu kompania ta sufriendo? Ke men ken mas ku ku nos pa bisa mester bin un kambio? Pasobra no por sigui asina aki ku un pandemia di laga nos bisa por ta tin 3 luna bezig òf 2 luna. Tantu de, Por tantu trese morto, tantu tantu problema, morto, hende ta pèrdè trabou, esun ta mata kurpa, esun ku depreshon, esun ku soledat. Anto bo ta mira e ora ei kon e sistema ta hiba hende poko poko pero sigur pa bai den un direkshon. Korekto, i ora bo mira tambe, mi a mira awe, tuval mi ta mir'é, e hendenan ta bisa, awor ku tin tur e krísis ekonómiko aki, awor ku e krísis t'ei, awor ki mas nos tin ku protehá nos mes. Anto ta tin un lugá, un kompania na Merka ku a habri su portanan pa bende arma. Ta tin hende na rei pa kumpra arma. Como esnan di, awor ki nos tin ku protehá nos mes, pasobra tur hende den un krísis, anto e tiki sèn ku nos tin aki, nos tin ku protehá nos mes. Dus esei, pa bo mira, hasta nan awor ta bin e pushamentu pa bai digital kompletamente. Nos mira aki nan e ta sigui mustra ku Papa a reuní ku lidernan ekonómiko, tambe riba e parti di finansa, nos ta mira global finance leaders, nos ta mira tur eseinan, hende ta pidi pa moneda digital, manera nos ta mira crypto versus cash, nos ta mira lugánan ku ya apsete. Aki nan den un otro ChinaDaily.com ta bisa World's Await Digital Currency Back Breakthrough. Breakthrough. Ok, nos ta sigui mira ku nan just nuebe countries a krea un kos pa digitalisá e sèn. Aki nan nos ta mira hasta iglesianan, bo mester mira tambe chofi iglesianan tambe awor ta kuenta swipe ku yenko ke men di tur kos ta birando digital. Tur kaminda ta bai Hasta den mundu religioso. Tur kaminda, wak ta sigui bisa. Aparte di esei, e Papa tambe ta pidi pa ekumenismo. Nos ta tene palabra hopi awendia. Pasobra den e nuevo orden mundial ta un gobernashon. Pero no solamente un gobernashon, pero tambe un iglesia. Anto einan atrobe ta bin e parti vervelu ku nos a menshoná atrobe, mi libertat religioso tambe un beki ta bai wòrdu restringí. I na sierto paisnan ya hende no por kana, Rusia mes. Bo no por evangelisá. No evangelisá, no. I di sierto otro lugá tambe debí na e parti di ekonomismo. Wak ta sigui bisa kinanan otro religionnan grandinan ku ta enemigu di otro kasi bo bisa awaki ta uní ku otro bèk. I e Papa ta urgi pa tur religion por uni pa pas. Awor e pregunta ta chofi, e hende ke pas awe? Klaro ku si. Pasobra e pandemia trese hopi doló, no ta bèrdat? Sigur. Dus awor ta ora pa uni, nan ta urgi. Awor ta ora pa pas. Ban pone nos diferensia un banda ta loke nan ta bisa, pone bo doktrina un banda ta loke bo ta bisa. Dus nan ta bisa bo, no para mas riba bo bèrdat. Ami riba mi bèrdat. Ban buta e bèrdat un banda i ban uni pa pas. Awor ta zona bon. Ami ta ta zona bon. E ta zona bon, sigur. E ta zona bon, pero nos mester konosé e palabra di Dios televidente ku ta Beibel, ku e ta esun ku debe mustra nos kua ta e trampanan di enemigu. Nos lesa Efesionan 6:12, sigui adelante Dios ta bisa nos bisti e armadura kompleto pa bo por wanta e flechanan di enemigu. Ki mas ta bisa, Chofi? Riba pantaya nos ta mira. Nos sigui mira ku ta mustra ku kon e Papa ta urgi religionnan pa nan por yega na un unidat. Ok, ki mas? Nos ta mira. New Pope E making den firm. kuadro aki ta papiando di e e papa eksistente awor aki ku ta pusha pa un one world religion. Dus e e partinan aki e ta hopi importante anto mi ta kere ku nos kada un tin ku tuma nos tin hopi informashonnan mas nos ta kanando un tiki mas lihe pasobra nos ta por kohe kada informashon riba su mes pero pa nos por para ketu e nuevo orden mundial ta konsisti di diferente sekshon. Dus no ta solamente parte ekonómiko mester kambia, no ta solamente e e parti di religion tin ku adaptá pasobra tin mas hopi religion, mas hopi denominashon, pero bo ta haña den e parti di salubridat. Mester tin un sistema di salubridat, mester tin un sistema di edukashon. Dus bo ta bini den tur área di nos bida mester bini un richtlijn, un forma. Anto, e ta laga mi kòrda riba un versíkulo, mi sa ku nos por les'el, Steven, ku bo ta nos por wak tòg den Revelashon diesshete, sin ku nos ta bai hopi den dje, ke ta mustra bo ku henter mundu tin ku yega na un unidat, oke, ku nan tin un propósito pa por yega na un kaminda. Anto nos ta wak den Revelashon diesshete. Versíkulo diestres, anto despues nos por lesa versíkulo diesshete. Ok. Den versíkulo diestres ta bisa, Esakinan tin un propósito. Kinan tin? Un propósito. Nos wak e diferente puntonan ku nos a wak, e diferente artíkulonan ku nos a wak, tur ta hiba Na un na propósito. un propósito, ku tin ku yega un nuevo orden mundial. Dikon? Pasobra e sistema ku mundu ta den awor aki no ta e sistema ku ta kumbiní e enemigu invisibel. Enemigu invisibel ke dominio kompleto Kompleto. riba henter mundu. Ok? Anto ta sigui bisa, Esakinan tin un propósito i nan ta duna nan poder i outoridat na e bestia. Ok, den e kuadro aki, si nos am studia, esnan ku konosé un tiki di Beibel, nos por wak por ehèmpel den Daniel shete diesshete, shete bintitres tambe ta mustra bo ku bestia ta representá un reino, un poder, ke den e kaso ta mustra bo ku un grupo di poder, un grupo di reinonan ta duna nan outoridat, nan forsa, nan zeggenskap na un poder. Pa e poder i por goberná henter mundu. Nuevo orden mundial ta bai hiba nos na un pa goberná henter mundu. Enton versíkulo diesshete ta sigui bisa nos, Pasobra Dios a pone den nan kurason pa ehekutá su propósito dor di tin un solo propósito i dor di duna nan e reino na e bestia te ora ku e palabra di Dios keda kumplí. Keda kumplí. Ken si nos mira, meskos ku den Jòb, Beibel ta mustra nos ku Jòb a pidi. No, sorry, Job no. E enemigu invisibel a Pidi permit. pidi permit pa asina e por a ataká. Anto ki Dios a hasi? Dios a permitié. Den e kuadro ku nos ta mira, Dios ta bai permití ku e enemigu usando ser humano pa nan por ehekutá esun propósito aki i pa al final nan por logra yega na lokual ku Awor nan ke. promé ku bo sigui bai mas leu, Un hende por bisa, Ok, pero wanta, kon Dios por ta permití enemigu? Pero e hende lo puntra, Ok, pero si Dios ta amor, si Dios ta stima hende, dikon Dios ta permití enemigu hasi i deshasí manera e ke? Dikon Dios ta lag'é bin ku un sistema di religion solamente e kita mi libertat religioso? Dikon Dios ta lag'é bin ku un sistema di moneda Un moneda digital ku finalmente mi tin un bai den su wei si mi ke kumpra òf si mi ke bende. Kon bin Dios ta permití? Pero awe promé nos bai maleu, si nos skohe Juan dieskuater i i i tambe Revelashon bintidos, pero laat mi resa Juan dieskuater i nos ta mira akinanan kiko Dios tin pa nos. Pasobra tin ora nos ta bringa pa kosnan ku lo kaba, Siendo ku Dios tin algu ku lo no kaba. Juan dieskuater, versíkulo un ta bisa, No laga boso kurason bira intrenkil, kere den Dios i kere tambe den mi. Den kas di mi Tata tin hopi lugá di bida, biba, si no tabata asina lo mi no a bisa boso. Pasobra mi ta bai i prepará un lugá pa boso, i ora mi bai i prepará un lugá pa boso lo mi bini atrobe i risibí boso serka mi, pa kaminda ami ta, boso tambe por ta. I boso sa unda mi ta bai i e kaminda boso sa. Laat mi kue Revelashon 22, 21, sorry. I nos ta mira wak, loke Dios ke duna nos no ta algu ku ta kaba, Chovi. Korekto. Pasobra e bida aki e ta pasa bai. Pasahero e ta. Pasahero e ta. E ta bisa bo peregrino nos ta. Ah, nos a bini, laga nos bisa, pa un tempu akinan. Loke Dios ke, òf loke Dios ke duna nos, e ta duna nos bida limitá, pa finalmente wak kon nos ta biba e bida limitá. Kiko bo a skohe, si bo a skohe e si òf nò, korona bin, bo a dependé riba dje, finalmente bo a entregá bo bida na dje, i awor Dios a tèst bo ku bida limitá, i awor e ta kla pa duna bo bida eterno, un bida sin límite, unlimited life ta loke Dios ke duna nos. Wak e ta bisa den versíkulo 21, unu, I mi a mira un shelu nobo i un tera nobo. Ta ken no ke biba den un mundu nobo? Nuevo orden mundial ta un sistema falsu di speransa. Krea un problema pa trese un orden, pero loke Dios ta hasi ta, E ta krea problema, simplemente E ke pa bo apsete i finalmente loke ta bin despues ta shelu nobo, tera nobo. E ta bisa e promé shelu, es loke nos konosé, lo pasa bai. Laman no ta eksistí mas I mira, e stat santu, Jerusalèm nobo, ta baha for di shelu, for di Dios, prepará manera un brui dorná pa su esposo, i lo mi tende un bos duru for e trono bisa, Mira, e tabernakel di Dios ta meimei di hende, i e lo biba meimei di nan, i nan lo ta su pueblo, i Dios mes lo ta meimei di nan. Wak ki dushi bo, versíkulo kuater. I e lo seka tur lágrima kita for di nan wowo. Nos wowonan. I lo no tin morto mas, lo no tin lamento mas, ni yoramentu, ni doló, e promé kosnan a pasa. Ke men awe morto ta kai den korona, no ta bèrdat? Pero Dios ta bai Doló tambe ta kai den Doló tambe, pero Dios ta primi lágrima. Pasobra ser kerínan ta muri, òf ora ku e kos kue bo, bo tambe ta yora, so bo sa ku a un par di ratu bo tambe ta bai graf. I ni bo famianan por dera bo, anke bo no ta mira, pasobra bo ta morto, pero nan no por dera bo. Pero finalmente Dios ta bisa bo tene ki, ta bai yega un momento ku lo mi derotá finalmente kompletamente e enemigo ku bo no ta mira, lo mi seka tur lágrima, kita tur morto, kita lamento, kita yoramentu, kita doló, finalmente duna bo bida i bida na abundansia. Nos por papia hopi mas, mi ta kere Chofi, mi ta kere nos lo tin ku bai bin den un otro seshon, debí ku ya mi ta mira e ora ta avansá i mi ta kere televidente un bes laga e koki sink in den nan mente pa nan por komprendé loke Dios ta ofresiendo nan. E enemigo ta ofresé nos un New World Order pa kaba ku e pandemia aki, e ke duna nos bakuna. Den un otro sekshon nos ta papia di dje, e ke duna nos un bakuna kual finalmente ta parse ke ta kura korona. Pero su su plan ta pa hòrta, mata i destruí. I e mesun bakuna ei ku ta supos pa kura, lo destruí hopi. Pero di mes chofi mi ta kere lo bo tin algu pa remplasá esei den un forma natural tambe den un otro sekshon. Pero mi kier a laga nos bai ku e speransa aki. Mi ta kere lo bo les'é den Jeremias 29, 11. Semper ta bon televidente pa nos tin speransa final apesar di tur kos, tin un speransa den Dios kende por duna nos salbashon, bida eterno. Bo sa kiko ta dushi, Chovi? Miéntras ku tur e kosnan aki ta pasando, a tur e gritunan, tur e desempleonan, tur e mortonan, Dios su speransa ta ku lo e bai duna nos un bida nobo. A e lo bai transformá nos. E kurpa mortal aki ku korona por mata, ku yen defisiensia, ku yen krekeché, Dios di lo mi transformá esei na mi benida. Lo mi kita e kurpa, kambia e kurpa mortal aki i duna bo un kurpa Inmortal, un kurpa sin krekeché, un kurpa ku wowo ku ta mira djaleu, un tin mester bril, tur kos bo ta haña di nobo serka Kristu Hesus. I why not entregá nos bida kompletamente na Dios? E ta bisa, Jeremias 29, i mi ta resa versíkulo 11, Pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso. Ora enemigu a kousa su plan pa mata hende den koe Dios tin un bendishon pa bo, pasobra el a hasi bo para ketu. I esei ya kaba ta un bendishon, pasobra awor bo a para di tur ku a para. Tur hende ta den nan kas. Awor nos por reflekshoná i bisa, No, bèrdat, awor ta ora di buska Dios. E ta sigui, Dios tin plannan pa nos, no pa kalamidat, pero pa duna nos kiko? Un futuro. Yen di speransa. Ok, anto boso, esaki ta e parti si di nos, versíkulo 12, i boso lo sklama na mi. Ki nos tin hasi awe? Sklama na Dios. E ta bisa, i lo mi skucha boso. E ta sigui bisa e ora ei, i boso lo buska mi, ke men ki nos tin hasi awe? Chofi den e vírus. Buskele. Buskele. Anto, kiko Dios a primiti? Ku nos lo hañ'é. Ku nos lo hañ'é. Pues tin un kondishon Sí. pa bo por haña Dios. Pa bo haña Dios. Pues hopi hende bisa, djis kere. Kere sí. Kere kiko? Verá, fe ta akshon. Fe ta buska Dios tambe. E ta sigui bisa e rei, Ora boso buska mi di kon? Kon? Di henter boso kurason. Anto ke ta bisa? I lo mi laga boso haña, haña mi, Señor ta deklará. I lo mi trese boso bèk for di koutiverio. Ke men awe e enemigu di tur hende den koutiverio. Ke New World Order, ke krisis ekonómiko, ke pandemia, tur eseinan ta hinka hende den koutiverio. Pero awe Dios a bisa ta bai bin un éksodo, un salida. Anto di e salida ei finalmente ta pa nos yega na e tera primití, e tera ku Dios a primití nos, e shelu nobo I e tera nobo awe, Chofi mi ta kere e palabranan aki mester sirbi komo un speransa pa un i tur, pa di awe en adelante nos por buska Dios di henter nos kurason. I esei awe mi ta kere ta un mensahe ku nos por sera kuné meimei di tur loke nos a papia. Si bo a lubida algu, no lubida esaki, buska Dios i E lo laga bo hañ'Ele. Pero no kon ku ta, no ku mitar kurason, no ku tres kuart, sino e Palabra di Dios ta bisa di henter bo kurason, esta, shen pro shento. Si bo hasié dos shen ta mas mihó ainda. Di bèrdat? Anto ta ta importante ku segun nos ta bai sera, promé ku nos sera ku un orashon, pa nos por keda kòrda ku buska Dios No ke men di djis bai na bo rudia awe i hasi un orashon mainta òf anochi i ta nifiká buska Dios. Pa nos por haña Dios, nos tin ku haña Su Palabra. Pasobra Beibel ta mustra nos ku e Palabra ta Dios, atraves di e Palabra Dios ta yega na nos. Ora nos hasi orashon, kiko nos ta hasiendo? Nos ta komunikando ku Dios. Nos ta tresiendo nos petishonnan na Dios, lokual nos ta pidiendo e. Pero ora nos kabe trese nos petishonnan, normalmente ora bo, mi papia ku Steven, mi bisa Steven, kon bo nòmber ta? Steven ke kontestá mi, òf Steven ta bai kontestá mi. Anto e kontesta di Steven, mi tin ku ta kla pa mi skuch'é. Den e kuadro ki Dios tambe ta kontestá nos. Anto den e kontesta, einan bo ta haña lokual ta forma un relashon. Dor ku dos hende ta komunikando ku otro, ta forma un relashon. Anto kon nos ta tende Dios? Atraves di Su Palabra. Dios naturalmente por papia atraves di hende, atraves di sirkunstansia, atraves di evento, pero tur lokual sea ku ta atraves di hende òf evento, sirkunstansia, tur mester den harmonia ku e palabra. Ora mi bisa harmonia, esei mi ke mende ku e lokual ku un hende a bisa mi no por ta bai kontra loke e palabra di Dios ta bisa. Ta p'esei nos mester ta atentamente den e tempu ku nos ta bibando pasobra tin mil i un engaño. Anto ke Dios ke pa nos hasi awe? Busk'Ele ku henter nos kurason. Ora bo buska Dios di bèrdat ku henter bo kurason, esta ku henter bo mente, esei ke mende bo ta buskand'e sin reserva, sin importá. Kiko bo por pèrdè sin importá kiko ta enanan. Bo ta dunando tur i tur. Anto esei Dios ke no pa nos so, pero pa abo tambe ku ta sintonisando nos, pa awe bo skohe pa duna tur i tur na bo Dios. Amen. I e Dios ei lo transformá bo kurason siguramente, lo duna bo un futuro yen di speransa. Amen. Ok, anto ku e palabranan aki nos ta yega na final di e programa pa awe. Part uno. Part uno, korekto, nos ta final di part uno, lo bai tin mas, anto bo por wak tambe riba nos Facebook page tambe òf riba nos YouTube channel, bo ta haña diferente mensahenan tambe di bista profétiko, tin kosnan ku nos no por a bai dip awe den dje ku bo ta haña den e otro un videonan ku ya kaba nos a graba. Anto asina ku bo por tuma tempu mirando ku mayoria di nos ta den garantena, ta netamente pa tempu pa por studia i buska di Dios. Ok? Amen. Ke palabranan aki mi ta pidi Steven ke por sera pa nos den orashon. Ok, laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo Tata pa e tema aki, Señor, di spiertamentu. Tata, bo a mustra nos den varios área, Tata, kon eigenlijk Bo ta yama nos, Señor. A mustra nos, Señor, ku a veces, Señor, Bo ta permití sierto kosnan pasa, no ku ta Bo ta hasié, pero enemigu ta hasié, pero Bo ta permití, Señor, sierto kosnan pa hende, Señor, por bin bei, por lanta fo'i soño, Tata, i di bèrdat awor sí entregá nan kurason kompletamente. Tata di amor, nos no ta pretendé di ta kla, ni nos ku ta sintá aki nanan, pero Señor, nos ke pa tantu nos komo tur esnan ku tin fo, Tata, por tin un relashon ku Bo, Tata, un relashon kompleto sin estorbo meimei. Permití ku e video aki, Tata, e transmishon aki, Tata, por yega den kada kas i ku Bo Spiritu Santu por papia na kada uno, Tata. Esei ta nos deseo, Tata, pa tur mundu, henter mundu por ta prepará, Kòrsou i tur e otro paisnan por ta prepará pa ora ku Bo bin bèk, tur por ta kla pa topa Bo den gloria. Danki, Señor, nos ta pidi esaki, tur esaki den e nòmber di Bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Asina, televidente, nos ta warda bo den un otro programa. Kòrda share nos kanal di YouTube, Ainda Tin Speransa, SA patras, i asina bo por wak e video bèk bes tras bes, share ku bo amigunan, bo famianan, i asina bo por krese den konosementu di e Palabra. Ku Dios bendishoná kada un di boso. Chau chau. Bista Profétiko. Bista profétiko ta presentá pa abo e profesianan di último tempu ku abo i ami mester sa di dje. Ta p'esei, den e bo programa Bista Profétiko, nos lo bai di detayes pa detayes pa asina duna bo un konsepto kla di e profesianan di último tempu den e buki di Daniel i Revelashon i e demas profesianan manera Zakarías, Nehemías i otro bukinan den Beibel profétiko. Pero nos lo kompará nan ku e tempu aktual ku nos ta biba den, i nos lo bai ku bo den historia, bin ku bo den presente i mustra bo kon kla Skritura ta amplia pa nos e tempu di kual nos ta biba den. P'esei Dios a bisa, Bendishoná esnan ku ta lesa i paga atenshon na e kosnan ku ta pará skibí den e bukinan di profesia. P'esei awe, abo televidente tambe mester ta parti di e programa aki, Bista Profétiko, tur djasabra, live riba bo Facebook i tambe riba YouTube. P'esei no keda sin subscribe, no keda sin like i no keda sin share ku esnan ku bo konosé pa nan tambe haña un bista amplio i kla en kuanto di e tempu ku nos ta biba den.